Forum Wartawan Balai Kota Banjarmasin membagikan paket bantuan kepada warga nang ada di Kota Seribu Sungai ini kamarian Minggu 31 Maret 2024. Pemerintah kota pun siap memberikan support pada bubuhan press room pemerintah Kota Banjarmasin nang telah peduli wan memberikan perhatian terhadap warga di Kota Seribu Sungai ini. Forum Wartawan Balai Kota Banjarmasin membagikan paket bantuan kepada warga nang ada di Kota Seribu Sungai ini kamarian Minggu 31 Maret 2024. Salah seorang warga Kelurahan Pangeran RT 23 Banjarmasin Utara, Saiful Rahim, dengan mata berkaca-kaca mengucapkan terima kasih atas bantuan nang telah diberikan. Saiful Rahim menyatakan bantuan nang diberikan ini sangatlah berarti baginya nang tinggal hanya badua lawan adingnya nang sudah 5 tahun sakit stroke. Dikarenakan hasil pendapatan dari keseharian bajualan makanan ringan ini kadalah cukup gasan makan wan mengobati adingnya. Selawas ini, bantuan baras nang didapatnya dari kelurahan hanya sabulan sekali. Saiful Rahim mengucapkan terima kasihnya kepada Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur nang sudah menjinguk kondisi adingnya wan berharap adanya bantuan untuk penanganan adingnya nang sedang sakit. Tadi bantuan dari bubuhan press room Pemko Banjarmasin diserahkan langsung oleh Wakil Wali Kota Banjarmasin ini mengunjungi langsung rumah pian. Kayak apa pian, Pak? Tanggapan pian, perasaan pian, Pak? Ya, berasa bangga aja lah ini. Mana lagi orang kami minta bantuan ini. Rumahan, oh, ini paksa tu pang jualan nang diharap ini jua. Barang ini jua makan ini. Bersyukur tu pang. Sebelum jualan ulun ini serba seperti dua tiga buting jang ka barang makan ini nah, mati urang jualan ini main beba-beba. Jadi seadanya tu pang makan duit ini nih lawan pulang kada beduit nang anu tu minta nang sepupu tu nang ada nang beduit tu itunya gitu. Jadi bersyukur kan membantu tu ini mengharap buat itu jua. Sedangkan tu sosial sudah ada jua membantu. Ada jua baras nah. Pian lawan siapa di rumah apa nih, Pak? Dua bading ya. Dua ading. Selain beras apa lagi, Pak? Ada apa beras bantuan? Aja. Berarti beras aja tuh, Pak. Sebulan sekali kah, Pak, kayak itu ada berdua? Bekal tuh ada sebulan sekali. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur menyatakan pentingnya turun ke lapangan pada sabarataan pihak baik lurah, camat maupun instansi terkait lainnya untuk melakukan survei terhadap warga-warga nang seharusnya perlu diberikan perhatian. Pemerintah kota, ujar Arifin Nur, siap memberikan support pada bubuhan press room pemerintah Kota Banjarmasin nang peduli wan memberikan perhatian pada warga di Kota Seribu Sungai ini. Tadi ada penyerahan bantuan langsung ke keluarga Pak siapa? Saiful Takim di Jalan Simpang Bitung sebenarnya ini ya. Kelurahan Pangeran. Mudah-mudahan artinya apa yang kita berikan kepedulian dari para kawan-kawan press room, mudah-mudahan menjadi amal soleh bagi kita semua dan menjadi berkah. Tentunya inilah kita mencari perlu bantuan, memang keadaan beliau yang memang sudah lama sakit, hampir 5 tahun, dan memang perlu penyantunan kita semua, dan ini juga jadi perhatian kita, jadi kepada para puskesmas agar ya mereka diberikan perhatian lebih. Apa kata beliau katakan tadi, mudah-mudahan bisa kita bantu lah, karena beliau juga perlu bantuan dengan ketiadaan ya usaha dan juga mereka dipelihara oleh kakak beliau, sehingga yang sakit ini perlu bantuan lah untuk bisa penyembuhan, mudah-mudahan berikan yang terbaik buat beliau. Ya. Tadi melihat langsung kondisi adik beliau kalah. Ya, kita langsung memang ya, ada gangguan saraf, memang tidak bisa lagi ada banyak tidak berfungsi, nah, sehingga perlu dibantu, baik itu beliau kehidupan beliau ya, sekedar dagang kecil-kecilan, ya perlu kita bantu secara maksimal. Terima kasih kepada para kawan-kawan yang sudah peduli, terutama di press room ya dia, press room Kota Banjarmasin. Mudah-mudahan terus ini dilakukan apa investigasi kepada hal yang memang ini yang tidak, kadang-kadang kami pun kalau tidak diberitahu ya nggak tahu ya kan. Terima kasih ya. Ketua Forum Wartawan Balai Kota Banjarmasin, Fahrul Raji, menyatakan kegiatan Ramadan berbagi di bulan Ramadan 1445 Hijriah kali ini berbeda dari tahun sebelumnya karena Ramadan tahun lalu hanya menyasar kekanakan panti asuhan, namun tahun ini dibagikan pada warga di lima kecamatan nang benar-benar membutuhkan serta perlu mendapatkan perhatian dari pemerintah kota. Kita mencoba konsep baru ya, yang biasanya kita kan cuma berbagi ke panti asuhan. Kita ingin menyasar ke tempat-tempat yang langsung lah kita melihat kondisi di lapangan seperti apa, kondisi warga seperti apa, agar pemerintah bisa melek juga dengan kondisi warga-warga kita yang mungkin tidak terjangkau lah. Makanya kegiatan sosial kita setiap tahunnya kita ubah sedikit konsepnya yang langsung menyasar ke warga setempat. Ada berapa sasarannya, Ketua, untuk tahun ini nih? Untuk tahun ini kita akan menyebar ke kelima kecamatan ya, karena ada lima kecamatan di Banjarmasin, jadi kita ambil titik-titik yang memang perlu lah gitu, dibantu warganya. Kalau bantuannya berupa apa tuh? Bantuan kita ada berupa beberapa paket sembako ya, beberapa paket sembako, juga paket Ramadan lah, dan sedikit uang tunai.